Oke teman-teman, sekarang saya akan mencoba mempertemukan burung hantu dengan kelinci dan marmut. Kita lihat reaksi mereka ya teman-teman. Nah, ini dia kelinci dan marmutnya teman-teman. Oke, tidak perlu berlama-lama, langsung saja kita pertemukan mereka. Dan ini reaksi mereka pertama kali bertemu. Ya elah Sob, kenapa malah kabur sih? Kan jadi malu sama teman-teman yang lagi nonton.